Well, my iad dar now. Right, so kids are book issue. Bíonn daoine an tóca le my iad. An bhug mé bháile déanam dearmad ar sin go minic. Then Zoom quizzes leis? Is beag eile ar insan ag le seachtain. Dúir sé go bhfuil bouta ionach sport a go dún. Tá bouta ionach sport a gom, Dave. An bhfuil mór an cur amach a gut ar imánéach dá clia, Declan? Well, Neil, really. Right. Beidir go méid ceann ó go ach a seo deacarát mar sin. Bhfuil ein ceist na nachmainan le hománíocht dá clia, Dad. Aoife! Tú a cúpla nó méid dom. Tá an chun ceist nó go a ahrú. Dad! Tá mé ar an nglacann. Ní gáid béce. Sorry, Aoife. Ní dhéananig mé ar ríis é. Well, tá ceann an seo gom faoi Conn O'Callaghan. Dual player é siúd. I fithe 17, cén timróir a scóráil I gluthe ceannas pella na hÉireann agus I gluthe ceannas imána na Globe. Well, Conn O'Callaghan. Aoife! An sin bé ma colcathair Christóir. Mac léin isise agus ar féin. Aoife! Tá sé imime ar ríis. One second, baby. So, Christor, der Aoife an bucht ar a gláiste. Wat heb je dan amach mar sin? Well, Sam, tá bhealach, yeah. So, dain an chláiste leat? Stoi. Yeah, cool. Get all out sin? Iske. Oh, here not. Home tap. Don't know way. An sin bé mo griffór Jan Lynn now. Bí cínta gan gnééisach Jan a lu le miad. Right, well, ní gur sé warm a hanga. So, tá she Pansexual. Right. Ní hain sin a diate. No, ní éag sé bheith níos takeúla, just tá an joke ú fásach seo aige. Actually, ná bí bortha faoi. Ní dheochaí sé an cín. No, tá míad an ceanú lirí ach ceapan méid go gaithigh. Dad. Caithigh nach bhfuil. Dad, ná dain. Caithigh nach bhfuil si tóca ach leis na Teflon pans mar níl rud ar bith éis gramú dé. Well a whore. Ceap tosa gréisi sin gran for Declan. Oh, yeah. Céim fá? I mean, no, it's doing that Narisha Clanwer. No. Céim fá? Yeah. Right. Ar do ma ceist na hain olbhu. Okay. Cai mé rá, bhíonn a sorm go raibh tú a géir é seo I aanamh an éagar. Ní héting Zoom quiz íol tú? Ní haig go bhfuil tú a géirí costal am winter, no. No. In it to win it, Tom sure. Is so níl tú ag titum dum nó ruidir be mar sin. Well, tucker titsm ga éden ar skálan. Yeah. That's on.